Bonjour à tous, voici une petite caméra très sympathique parce qu'elle est d'abord motorisée, donc en pan et tilt, c'est-à-dire qu'elle est capable de tourner sur sa base et aussi de s'orienter à la verticale. Vous voyez, il y a une fonction de suivi automatique, elle suit, elle est vraiment bluffante pour ce prix-là. La qualité d'image, la qualité vidéo est franchement bonne. Au départ, les couleurs, je les trouvais super saturées. Mais en fait, dans l'application EZVIZ qui est gratuite, disponible sur Android et sur iOS, et ben en fait, on peut ajuster justement la saturation des couleurs. Par défaut, c'est en mode vif, mais en mode logiciel, ça reprend des couleurs tout à fait naturelles. Franchement, les couleurs de peau sont très bien, alors que c'était un peu rouge au début. Alors, vous avez donc vu qu'il y a une fonction de suivi. Il y a le double voix audio, c'est-à-dire que vous pouvez écouter ce qui se passe sur la caméra. Elle entend son environnement grâce à un micro. Mais vous avez aussi des haut-parleurs qui vous permettent, vous, de parler pour que les haut-parleurs de la caméra retransmettent ce que vous dites. Alors, elle est livrée, moi je l'ai branché ici, donc sur un port USB que j'avais, sur un chargeur USB, mais par contre, de livrer avec, ce qui est quand même rare, une alimentation USB, un très long câble USB, micro USB en l'occurrence. Si vous voulez la fixer au plafond, vous le pouvez parce que vous avez un petit socle qui vient se clipser sous la caméra, vous voyez, avec des ergots, il suffit de faire un huitième de tour et c'est bloqué. Il y a 3 trous, vous avez un gabarit de perçage, ça c'est plutôt bien vu et très utile, et les vis et chevilles sont fournies. Et bien sûr dans l'application, vous pouvez choisir de retourner l'image. Alors franchement, moi je suis encore une fois bluffé pour le prix et la résolution obtenue. Alors, on a le choix entre du 1080p, il y a 3 modes en fait de qualité vidéo, les 3 sont bons. La réactivité de la caméra est bonne. Bon, la motorisation est parfois un peu lente sur des sujets en suivi automatique pour des sujets qui se déplacent rapidement. Si vous marchez rapidement en travers de la pièce, elle aura du mal à suivre. Mais sinon, c'est vraiment très bon. Voilà, le stockage peut se faire sur une carte SD que vous mettez dans la caméra jusqu'à 256 Go ou dans le cloud, mais là, ce sera moyennant un abonnement. Il y a 7 jours offerts. Alors, elle prend aussi des vidéos de nuit. Et même alors à l'échelle d'une pièce, c'est correct, hein, comme luminosité, on arrive à reconnaître une personne. Vraiment très très bien.デバイスの Wi-Fi 設定には EZVIZ アプリを使用してください。
やめちゃん、一緒に帰ろう。なんか私が言ってるでしょ。なんか可愛いものなんて。そんなことないよ。あやねちゃん優しいし。私どこWi-Fi configuration. Aí ce facevano mette spasso e la portavo sopra, domando nasce da mamma.